lalela likhwayelihle livuma emkhathini likhwaya lezingelosi ziculela ubukhosi zibingele lukuzalwa komsindisi wezizwe ziyadumisa ziyabonga zibonga ayiwele masikushitshe udumo kuNkulunkulu phezulu ezulwini ngepheji elandelayo udumo kuNkulunkulu phezulu ezulwini nokuthula emhlabeni lenkonzo ibe ngcwele ngokuba senizalele inkosi yobukhosi umsindisi nomkhululi ominguna-phakade phuthumani ke balusi niye eBethlehema uzalele estadini ekanye nezinkomo shiyani imihlambi yenu nibiyindaba enkulu ngokuzalwa kukaKristu umsindisi womhlaba phakama nina nizazi nansi inkanyezi yakhe yonihola landelani yofika labe khona manimkhonze ninikele ngegolide ngenhlaka nangemure nangamakha nezipho zenu yehlamoya oyingcwele phelekezela thina size sibonane naye oyinkosi yezizwe siyamkhunga ngawumoya ngenhliziyo emhlophe siyabaphambi kwakhe siguqa ngamadolo umuntu ubusuku wazala umsebenzi le engaphona by 8 ngobusuku bokuthula wazalwa uJesu bamangala abelusi nezazi nezingelosi nathi siyakhuleka kumntwana oyingcwele. Asibike sicule 148 ivesi lesi-2 sizwe lapho ukuthi izulu nomhlaba makudumise uJehova. Haleluya. Dumisani uJehova ezulwini nimdumise kweliphezulu. Dumiseni nazingilosi zakhe zonke nimdumise nina mabandla
akhe onke. Dumiseni nina langa nenyanga, nimdumise nina zinkanyezi zonke ezikhanyayo. Iculo lokudumisa uNkulunkulu, simdumise ngokuzalelwa umntwana uJesu Kristu. Kulesikhathi sisesikhathini sokukhumbula ukuzalwa komntwana uJesu Kristu lesimkhonzayo ukuthi weza wazosifela izono. Manje lapha kuyadunyiswa nje ukuthi makadunyiswe ulokuzalwa uJehova ezulwini, nimdumise kweliphezulu. Phezulu ezulwini uyadunyiswa njalo uNkulunkulu. Nathi sisemhlabeni uthi masimdumiseni nina zingilozi zakhe zonke, nezingilozi uqobo nazo zimdumise umntwana lo uJesu. Uthi nimdumise nina mabandla akhe onke. Njengoba sikhona la emhlabeni singamabandla kaNkulunkulu, ngoba futhi sihlukene nangokwezinkonzo, kodwa singamabandla adumisa uNkulunkulu. Simdumise ngamandla akhe uNkulunkulu. Uthi mdumiseni nina langa nenyanga, nimdumise nina zinkanyezi zonke ezikhanyayo. uNkulunkulu udunyiswa yilanga. Uma liphuma lelanga leli lisikhanyisela, lidumisa uNkulunkulu. Uma iphuma inyezi ebusuku ikhanyisela abantu abasemhlabeni, idumisa uNkulunkulu ngoba yenza umsebenzi ayinikeza wona ukuthi ikwenze. Nezinkanyezi nazo ziba nesikhathi makungekho mafu, licwathile mawubheka phezulu, izinkanyezi eziningi ziyakhanya phezulu le, nazo zenza umsebenzi wazo, zidumisa uNkulunkulu ngakho konke lokho. Manje nathi singabantu siyamdumisa ngoba njalo siyavuka ekuseni, njalo kunamanzi ukuthi siwaphuze, njalo kunokudla ukuthi futhi sikudle, futhi simdumise uNkulunkulu. Uma sinemali yokuthenga lokudla, uma sinemali yokukhokhela izinto esizisebenzisayo, kumele simdumise uNkulunkulu ngoba lawo mandla lawo siwanikezwa kuye. Amen. Amen. Sithandaza ukudumisa uNkulunkulu. Ivesi lokugcina ethi, yehla moya oyingcwele, phelekezela thina size sibonane naye oyinkosi yezizwe. Yehla moya oyingcwele, phelekezela thina size sibonane naye oyinkosi yezizwe. Siyamkhuleka umoya ngenhliziyo emhlophe, siyakwaba phambi kwakhe siguqa ngamadolo.